April 16 te UPSC exam laga result ulaise aro Naga manu charjun etu bar UPSC exam te ulaise. Hornbill TV pra aji 915 rank te ula Chuba Lemba B Chang kun Chakpa bosti laga ase, tai ke kotha kurise. Tai etu exam tu ula tu tai laga family aro church ke thanks dise. Ahibi etu laga details hobo reporter Kekri Senu Gyolo te. Different struggles, personal struggles thakishe. Moi la parents para kitia bi etu kuribi, etu kuribi koina force kura nai. Ki kurile bi khushi para kuribi, aro Isor jani na kuribi na thakishe. In a sitting, moi directly 5 hours, 6 hours pura nai. We have internet. Internet para etia toh ama la life toh bishi easy kuri dishe. It took me time, but there might be some experience. Family is number one priority. Moi aji ena olaishe koina moi ke compare nokuribo lage. Don't compare with one another. They are, like, unique in their own ways. Aro etu journey toh bishi long ase. It's not a 100 meter race. Apni ekbar fail kuribo, ekbar success pabo, hoile bi apni give up nokuribo lage. But do it in such a way that you give your 100%. Hornbill TV etia yate Teapot Cafe, MR Building, High School Junction te ahi kena ase. April 16 te UPSC laga result declare hua dikhi paishe, aru UPSC laga result declare hua homoi Naga manu charjun itu exam cleared hua dikhi paishe. Aru Hornbill TV etia yate 915 rank te ulai kena UPSC clear kura Chubalemba B Chang logote ase. Aru after many years, Chubalemba B Chang do ekta candidate ase, kun itu Naga manu Eastern area te, Eastern region khan te buhia, tai bishi sal piche te Eastern area te buhia Naga manu ekjon cleared hua laga bi dikhi pai ase. To itu nishina tai mohan itia para kotha kura homoi Chuba do tai do tai nijor ke itu local product mate. Kile hoile tai itu manu bishi candidates Naga manu cleared hua khan bi bishi candidates to jai kena Delhi, especially Delhi te itu national capital te kitab puri kena coaching loi kena ina kitab pura la thake. Hoile bi moi khan laga yate Mister Chuba do tai nijor bi self study kuri kena coaching loishe. Hoile bi itu online class loa to iman help kura nai, to tai self study kuri kena cleared hua la ase. Itu eklai nohoile tai coaching center te bi manu khan ke heka laga bi ase. To mohan details iman de najai jai kena moi khan tai ke kotha kuro. Kile hoile tai do Nagaland pra hi pura tai laga schooling, graduation, masters sob bi Nagaland pra hi kuria laga ase. To tai ekta bishi tai laga story bi ekta bishi special ekta ase. To mohan etia details tai la side pra bi janibo. First of all, a very big congratulations on clearing the UPSC exams, and we applaud you for making the Nagas proud once again. So, how are you feeling? Obviously happy, but you know, considering everything, how are you feeling right now? Thank you, Hornbill TV, for this opportunity. I feel extremely humbled to come in front of this media. I feel like comforted and as well as relieved about this journey. Yes. All right. So, could you tell us your entire educational journey? Where did you study and all? If I can speak in Nagamese for the sake of, yeah, better clarity for the Nagas. I am from Tuensang. I studied my schooling from Saint John's School, Tuensang. I did 11 and 12 from Government Higher Secondary School. And then I went on to do my bachelor's, sorry, in South Jang Government College. And I also did MSc Chemistry from Nagaland University. I also have a degree in MA Political Science from Indira Gandhi National Open University. Yes. Okay, all right. To mohan apni ke kotha kuri kene ja do apni do ekjon ase kun itu at one point apni kwa nishna NU de thaka time de bi apni students body de bi partake kuri thakishna. To apni initially to apni laga plan, apni ki plan kuri thaki kena yate punchia laga ase na? Usually poila to plan alag thaki ne aji yate punchia la ase na? When did this thought actually start that, you know, you want to study for UPSC and you want to become one of the, you know, people who would actually clear UPSC? Bacha time de prai moi ekjun maiki sai thakishe, I will use the name, Ningsang Lamba Chang koina thakishe tai, STO Civil. So, tai ki sai thaka time de, tai inspiration ekta dishe, bacha time de prai. So, asti asti UPSC exam dikina ina civil servants ulabo kina jania, itu piche de moi, I started thinking about it. And then, moi seriously start kura do after my masters. First masters complete kuribo, itu piche de moi preparation start kuribo ina after my masters moi start kuribo. Yes. To apni Life te manu bishi bi struggles khan do kwa laga bi dikhe na, aro apni bi tate kitab khan bi puri kene apni la jaga te bi kitab puri kene uthia aro alag alag school khan te bi ja laga bi huni pa ase. To apni laga struggle story ase na nai? Na ase koile, how is it like? Bishi struggle bi kurishe. Moi la family ki bishi thanks di ase. First of all, tahan la help and tahan la moral support prai moi aji ina success hoi jaise. Aro moi la ini environment to rural environment thakishe. So moi la villagers khan ke, friends khan ke sadam de, aro moi bi ina bhabi thakishe that moi itu laga success itu pra manu khan ke bi encourage kuribole paribo na ki koina. To tahan laga struggle aro moi la life te bi different struggles, personal struggles thakishe. And moi aro moi la family te eldest ase. To responsibility na family bi bishi thakishe. Aro responsibility to the society bi bishi thakishe. Aro church te bi kina help kuribo. Ine tahan ke encourage kuribo. Ina itu la struggles khan pra bishi encourage kurishe moi ke. Aro parents khan do apni karne ki laga plan khan thakishe, aro itia tahan kineka, how is their response and what was their initial plan for you? Was it always, you know, a civil servant? Moi la parents khan ke bishi thanks di ase. Unlike some parents, moi la parents pra kita bi itu kuribi, itu kuribi koina force kura nai. Ki kurile bi khushi pra kuribi, aro Isor jani na kuribi na thakishe. Aro itu moi la itu interest to family pra force kura bi noi. Aro iman sal struggle kura time te bi family pra eku noi koina mental support aro emotional support kuri thakishe. To itu moi laga choice ase, aro moi la choice te moi la family pra bi support kurishe. Itu pra tahan ke bi bishi thanks di ase. Yes. Alright, to apni la family te aro olop jabo, olop personal jabo. Siblings kiman ase aro how are they doing and, you know, tahan bi kinia feel kuri ase? I have two siblings. Moi la bhuini ekta ase, bhai ekta ase. So tahan bi moi la struggle te 6 years tahan bi struggle kurishe. To itia tahan bi bishi happy ase moi la etu success journey te. Aro tahan bi, aro moi bi happy ase, tahan moi ke look up kuri ase at the moment. Aro tahan bi itu nishina kiba ekta life te to tahan la nijor laga interest te tahan follow kuribo koina tahan bi bishi excited ase itia. Yes. To mohan next to aru bishi important manu khan bi experience khan bi bishi thakibo aru ina exams khan crack kurile mon thakila. Ekbar apni laga study schedule khan hoile bi ekbar viewers khan ke koi dibo. Yes. Initially moi pura puri full time prepare kuri thakishe. That time moi divide kuri kena morning hour te kiman ghanta puribo, evening te kiman ghanta puribo, ina moi bishi etu focus kuri thakishe. Aro moi in a sitting moi directly 5 hours, 6 hours pura nai. Hoile bi after 1 hour olop break lobo, etu piche te aro 1 hour puribo, ina ini ekta sequence te puri thakishe. And then after I joined, moi kam kuribole start kuri na to ketia time pabo, ketia class moi la kam khotom hoi kena ketia time pabo, ini etu time te puri thakishe. Aro moi internet bishi use kuri. Aro internet use kura time te moi la current affairs khan to ini past te boa time te hoile bi, ini boai time te hoile bi bishi update kuri thakishe. So the preparation was little different after I started working. Yes. To apni ina kitab khan puri kene jai ase. Aru moi age te bi moi la introduction bi janai dia nishina bishi bhag experience khan crack hua khan to bahar te hi coaching loa laga bi dikhi pa ase. To one thing that makes you different is that apni bahar te jaine coaching loa nai. But manu kunba to apni ke sai kena moi bi bahar te na jabo, I'll self study kuri kena age jabo bhabna ase. To do you think that is possible? Apni bi koa ase hoile bi, if yes, definitely that is possible, but apni tahan ke kineka advice khan dibo self study kuribole ase koile to? It's very possible. Bishi paribo. We have internet. Internet pra etia to amar la life to bishi easy kuri dishe. So amni Tuensang te boile bi, Phek te boile bi, sob jaga te nijor self aman determination thakishe koile ni paribo. Aro there are so many free materials in YouTube also. Etu pra aman nijor la time to kina manage kuribo etu nishinai paribo. Yes, obviously Delhi te jai kena etu competition level and experience khan to bishi thakibo, takhan pra bi bishi encourage kuribo. Hoile bi amni nijor ke self belief thakishe koile to Nagaland pra ini paribo. It took me time, but there might be some experience. Kunba experience khan to takhan, they are much better than me. So it will take them little less time compared to what I have taken. Yes. To apni to apni la routine la to koi dishe na? Apni la routine la to koi dishe, kina kitab pura lage etu to koi dishe. Hoile bi ekta being an aspirant and studying, you also need a lot of mental strength, mental preparation also. To apni society ke na elders, parents, siblings, society in general, tahan ke ki advice diwole mon jai to, you know, bring up a student or to bring up an aspirant in that position where they can actually say, "I can do it," and start it? Yes. I'm a Christian. I mean, I'm a very proud Christian. Moi la life te church pra bishi moi ke opportunity dishe. Bacha time te pra moi ke church activity, Sunday school pra, aro ina prayer shikaishe. Aro parents pra bi bishi encourage kurishe. So, family is number one priority. Takan pra aman ke kina encourage kuribo, etu nishina aman bi ekta mental comfort ekta pai jai. Aro prayer support, church pra, different churches pra, ina prayer support thaka toh bishi ekta encouragement aro ekta mental strength bishi important ase. Etu upor te siblings khan, takan, even though moi etia success paise hoile bi takan la role bi bishi dangor ase. Takan encourage kura time te, aro takan siblings hi nohoi kena ekta friend nishina, ini takan help kura toh bishi important ase. Aro moi bi ini families, Naga families khan ke kobole mon ja toh, moi aji ina olaishe koina moi ke compare nokuribo lage. Because sob students khan hoile bi, youths khan hoile bi, different talents ase. Aro takan musician hobi, nohole toh takan academic te hoile bi, nohole UPSC te hoile bi, ki kurile bi takan nijor pra, takan ki interest ase, etu family pra encourage kuribo lage. Don't compare with one another. They are, like, unique in their own ways. Etu kobole mon jai ase. Yes. I agree. Lastly, apni Naga elders khan aro society ke bi advice ekta bishi bhal dishe, comparison na kuribi koina. Aro apni laga one direct message to the aspirants who are studying to crack the UPSC exams just like you did this time. There is a saying that failure is an orphan, but success has many parents. So, apni ketia failure face kuribo, give up nokuribi. Aro apni ketia give up nokuribo, apni laga etu failure pra apni ke mental strain aro apni laga emotional strain tu bishi apni ke teach kuribo. Aro etu journey tu bishi long ase. It's not a 100 meter race. Apni ekbar fail kuribo, ekbar success pabo, hoile bi apni give up nokuribo lage. Etu pra moi la etu aspirants khan ke message tu just, I just want them to do well in whatever they do, but do it in such a way that you give your 100%. That's it. Yes. Thank you so much for joining us in this conversation. Yate moi khan laga UPSC crack kura candidate Mister Chuba toh tai itia pra coaching te students khan ke hekai kena ahine mohan yate Teapot Cafe te log pai kena ase aru once again apni congratulate kuri ase aru next apni training khan te na aru alag training kuribo lage sob te jabole ase to apni ke best wishes bi janai di ase Hornbill TV la side pra. To etu thakishe Hornbill TV yate UPSC crack kuria yate Mister Chuba Chang ke kotha kurishe. Tai pra bi tai la khushi kotha janai dishe. Parents khan ke bi etu ki ki kurile bi parents khan ke comparison na kuribo lage, bacha khan ke comparison na kuribo lage la kotha janai dishe. Tai nijor ke etu Naga laga etu local product janai dia nishina tai etu students khan ke bi ki ki kurile bi aspirants khan ke bi tai khan laga 100% dibole laga bi message aji janai dia laga ase. Itia karne iman hobo. Hornbill TV ahia din khan te dusra UPSC candidates khan ke bi kotha kuri kene jabo. Moi reporter ke Christine ke huo with camera person Pangloi for Hornbill TV Kohima.